tamni bagwi nono swrang chatini khe tamni bagwi call khaisa? Swngo ta, mane oyang call khai, oyang call khaikha, hinkhe ano oyang call khaikha ta borok. Tamni, tamno twi o matter tamo? Tamno twi bum phatilai norok? Ha? Wngya o nwng ano sao do. Borok je rang sano hinwi ano sarkha na, nono rang sano hinwi, hinkhe tarpore ang nwng bai kwrwngkha. Kwrwngmani bisingtwi nini status rok nukha, nukmani bisingtwi ang nwng bai salaikha. Nwng sao, ani oro recording tongo, jora sokphai joto proof phunuknai hinwi. Acha, ani kok khna di, ani kok khna di. Do bo status rwkha, Daniel status rwkha. Amono sabo screenshot nawi sabo rwkha amo. Daniel to bo phai sapai kho. Hello dol rok, nongno haino hai lamsogo ani Payal Song Music channel o. Tini ni video update hwnkhe duita no update rong sinai. Chini bubagra tamo kok sakha khwnawi naidi norok. Second hwnkhe chini Jacob bai Daniel ni call recording viral wng tongmani norok kisa khwnawi naidi. Bishal no Pohor, Dara Pohor bai Bishal no tamo kok sakha norok khwnawi naidi. मैं एक बात बोलूं, दिल का बात, ये अगर अकॉर्ड भी अच्छे से इम्प्लीमेंट हो गया ना, तो मैं और पॉलिटिक्स नहीं करूंगा, मुझे करना नहीं है। अगर ये अकॉर्ड इम्प्लीमेंट हो गया तो मैं अब थोड़ा सा हॉस्पिटल, स्कूल्स में वो करना चाहता हूँ, मुझे और पॉलिटिक्स करना भी नहीं है। बहुत लोग बोलते हैं कि मुख्यमंत्री का पद खाली है, आप सीएम बन सकते हो, आप ये बन सकते हो, मुझे नहीं बनना। मेरा जो तपस्या है वो पूरा हो जाएगा। My goal in life will be achieved if I can give my people dignity in life. उसके बाद आप लोग संभालो। I will always be there. मेरा हेल्थ भी ठीक नहीं रहता। I will always be there to guide you, to support you, but I don't want to be any more in active politics. I just want the Tiprasa Accord to be implemented. Then you all take everything further. Bagwi nono swrang chatini khe tamni bagwi call khaisa? Swngo ta, mane oyang call khai, oyang call khaikha, hinkhe ano oyang call khaikha ta borok. Tamni, tamno twi o matter tamo? Tamno twi bum phatilai norok? Ha? Wngya o nwng ano sao do. Borok je rang sano hinwi ano sarkha na, nono rang sano hinwi, hinkhe tarpore ang nwng bai kwrwngkha. Kwrwngmani bisingtwi nini status rok nukha, nukmani bisingtwi ang nwng bai salaikha. Nwng sao, ani oro recording tongo, jora sokphai joto proof phunuknai hinwi. Acha, ani kok khna di, ani kok khna di. Do bo status rwkha, Daniel status rwkha. Amono sabo screenshot nawi sabo rwkha amo. Daniel to bo phai sapai kho. Lukuni bwskango phai sapai kho, bo bini status rwi tongo. Ha? Bini status o hor bai Bishal da puila Tripura o je buino chubachu khlai, baire o thangwi chubachu khlai. Buibo to ong le na. Ngo borok bahai bong sako khlai jasa borok khe. Iko, tabu recording, tabu dara o recording, Komolni bini pesar bai recording rima rokha, tabu. Ha? Bo recording? O recording no Komolni pesar bai, Komol rod se rod je line no dabai, joto no line no dabai, wngko, tabu chini borokni Kiron songno. Ihi bo recording no. O je wngko bini mama je kok samano o recording. Nono sabo rohorna dagi sa? Nono sabo dagi? Iko Komol ni ko nono sabo dagi? Nono o recording sannani sabo dagi nono? Wngko nwng sabo dara, mane recording ang thanna de nwng sabo? Nwng ano swk swngkha sa. Norok ba ano sa oro pressure khiklai tongla thut, norok phaltu chwrai se bla khoroknwi no. Komol emo pressure swnangkha bo. Ei, Komol nwng tamni nangjak ne? Nwng tamni nangjak sa Komol nwng khe? Ha? Acha, line no joto no line no dabai ano pressure. O sir. Delete khai di. Nwng samno pir ani a audio no. O sir, ang kok bujiya de. Khnai da tong? Acha, Daniel, nwng khe tamni bagwi? Nwng khe bo sano hwnwi ma rwkha, nono ang tamni sa? Bini kok bai se bo manjago do. Bo recording tongmani ang direct, ang, Hin bini kok bai manjak manjak, ei Komol nwng khe tamni bagwi nwng sansa? Nwng khe tamni sansa do? Oro bo dong, oro bo dongor TV se phai tong se bwla asol bokhorok se. Ha? Oro bo asol bokhorok se, norok bo khoroknwi o kok mang se bwla. Bokhorok kwrwi. Ang recording, ang recording delete khaikha. Komol nwng buini channel ni borok sano hwnwi khe nwng rohornai? Nwng rohornai, nwng ano swk swngkha? Ang o kok karikha hwnwi? Ani kok buji. Ang recording delete khai rikha hinwi bo saka ang. Ani kok khna di norok khoroknwi no. Ano thamchi ta tung rwdi.